Si kande iri ma ne Niger, zama Niger sinda salaf, a sinda. Salaf cincimo, taabi'i taabi'iney ga no i ga dake. Amma iri go ga deedandi no me, da iri ne wo sunnancey no, zama iri go ga deedandi Annabi sunna se, iri ga ci yaadin me. Amma iri si ne iri wo sahaaba yaŋ no me. Wala iri ga ci yaadin? Iri si ne iri wo taabi'in yaŋ no, iri go ga dondon day no. Bal iri si kande ba taabi'iney ma me. Iri ga kande day Annabi sunna ma kar. Sahaabey nda taabi'ancey, borey se ga ne as-salaf. Yaadin ga da i ne bora se as-salafi, salafiyan, filaana wo salafi no. Maana boro no kaŋ go ga dondon nda sahaabey nda taabi'ancey. Wo se ga ne bora se as-salafi. Nisba no, i go ga bora dambakasinay no koy salafey ga. Yaadin ga i ma ni dambakasinay koy salafey ga din, dambakasinay yaŋ no kaŋ ga te ihanno, dambakasinay yaŋ no kaŋ ga cabe kaŋ fondo hanno ga no i go ga ni damba koy, manti hala addiina sintinay taji no, bida fo no kaŋ i kande nduɲɲa ra itaji kaŋ sinda asili. Wo-ne se no Shaykh al-Islam Ibn Taymiya, alayhi rahmatullah, a ne leebu si boro ga kaŋ na boro jinay fonda bangandi. A na nga boŋ dambakasinay koy boro jinay ga, a na nga boŋ naagu i ga, a ga waajibi i ma sanno ta a se. Zama boro jinay fonda, a si te kala nda cimi, cimi boŋ no boro jinay fonda go. Ay wo.